voru að berast æði skemmtilega fréttir úr skipholtinu. Þar víst þræl hnyttin útsala á trommuvörum í trommudeðinni. Kíkjum í tónastöðina til Skúla. Mikið rétt Þorsteinn, það ýmislegt að gerast hér í trommudeildinni. Við skulum heyra í Helga Helgasinni, hann var hér fyrir í dag. Við skulum sjá hvað hann hefur málið að segja. Já, það ekki öll taskan eins, enda eru töskur í mörgum stærðum. En hér í tónastöðinni erum við með flesta stærðir af töskum og eins og sést vel, þá nú hægt að nota töskur ýmislegt annað en utan trommu. Líka sem fatna, eða jafnvel til þess að geyma ýmsa færa hluti. Þeim er það gott á tónustuðinni. Já, erum við þökkum Helga fyrir þetta einslag. Aftur til þín, Þorsteinn. Þeir eru skemmtilegir strákanir í stöðinni.